Tu hi Battle Creek, Michigan ah khawmpi ṭheh hnu ka tang ih, tuihsun hi Grand Rapids ah, CCC Church kha biakinn ong ding an si ruangah tuizan in khawmnak kan nei ding ih zarhte, zarhpi tuizan cu nai 7, zarhte thaizan khal 7, zarhpi sun kha cu nai 2 si ding ih live tlan thlah ding rawngbawlnak kan nei ding ih anmah ih church page in an rak thlah ding. Ih kan khawmpi tuikum Battle Creek, Michigan ah Emmanuel Christian Church ah kan hmang ih Pathian in in kaihruai zirnak khal hmun li, nauhak pawl kha hmun li an ṭhen ih upa kha hmun khat ah cutin zirnak panga kan nei. Khawm mitinte Pathian in in pawl ih hla hruaitu, guitar tumtu pawl, music, kan sound system pawl khal lungawi takin Pathian in in hruai ih khawm tinte hi mitthli tla ih kan minung thinlung hi a cuti vek maimai ih thil Pathian Thlarau Thianghlim in in tham lo ahcun mitthli tlak hi har zet ih, mitthli tlak cu phunphun um sinain Pathian in hla kan sak ah Thuthang ṭha sim kan ngai tikah mal in sawm. Minung 300 hrawng kan si ih kanmai hrangah cun kan tawk ko kan ti. Cule, in tekte in bang nasa takin, Pathian in a hruai ih an ṭangtlang ih duhnungza si, soisel ding um lo, lom ding hlir si, Pathian in thluasuah run pe vivo ding ih, mah lawngte, live kan thlahmi kha wifi a neh lo ih, cule package vek lei tikah khan location thawn a kaihkaih lo vek kha rak um tikah cun khami kha landline hmang ding ti vek kha keimah in ka rak thei nain ka hngilh bembem ih kannih kha kum tin. Cule hiti vek live kan thlah, live stream kan tuahnak ih buainak nei ṭheu kan si kha ka thei nain ka hngilh bembem ih, cumi cu poi kan ti zet. Ih sinain YouTube ti vek ah a um ih ICF sermon page ah khin a um. Mi a thupi mi kha cu, thil dang hmuahhmuah hnakin kan hlawhtling maw ti kha a si maw si, a thupi mi kha kan thupi ah khan Pathian ih pomtlakmi, Pathian pomtlakmi rawngbawlnak ti kha si ih cucu, Bawipa ih pomtlakmi rawngbawlnak si lo le Pathian ih cohlan tlak, a san tlakmi a rawngbawlnak, a hnaṭuannak, amah rennak, God's approved service si. Nauhak pawl Youth Conference nikhatte kan neihmi in thok sehla kan zirnak pawl, culen khawmawk tinte ih sermon mi pawl, culen upa zirhnak kha cu complementarianism and egalitarianism timi, complementarian ti cu complete, nunau mipa hi pakhat in bangrep in a tum a te, a sang a niam um loin Pathian in tuah. Sinain laksawng in pekmi gift kha a bang aw lo. Ih mipa kha innsungsang hruaitu dingah le kohhran hruaitu dingah a tuah timi le egalitarianism timi cu Pathian bangrep tein in tuah ih cuvek laksawng pekmi thlarau laksawng lamah le kaihhruainak lamah khan thleidan um lo timi kha kan zir ih thuhak zet si, thuharsa si, mi hmuahhmuah ih pom thei lomi a si. Sinain Pathian thu ih a timi, himi leng, Pathian thu leng a si ahcun bet a si ding ih, cule bet copmi Baibal ca lala ih a context leng ih hrilhfiahmi kha cu Pathian cohlan tlak a si lo ding ti kha kan simmi, kan zirmi si. A zir khal kan tam ih zir lem lo pakhat pahnih an um dah ti lo. Hmun hla pipi rami pawl le, nasate ih Pathian thu duh ruang rami pawl hrangah khan cun Pathian thu zir kha lo theih loin a cumi zir duh ih ra an si tikah Pathian malsawmnak in pe ding ti cu kan zum. Ih a si le hnakum te khui tawkah, hnakum hi, Kawhhran a tawlreltu ding thawn biak awk deuh, ṭhate felte rel tlang, tisik deuh ih rel tlang a ṭul ih, cunah nakum cu rei lo te ah Pathian in cutawk hmun ah cutin khatin ti kha kan sim mai ding ih, caan ṭha Pathian in pek a si ahcun, khuitawk hmun ti kha si ko, tuah cu kan tuah tengteng. A caan sawh kha cu tuvek caan hi ṭha bik tiah kan rak rel ringring ṭheumi a si ih, 4th July hlan kha cu a busy tuk ih July, 4th July hnu, American Independence Day hnu kha a ṭha bik kan ti. A caan kha cu tuvek a si ding ih mah lawngte khuitawk hmun ah ti lawngte kha a fiang lo ih tuah cu kan tuah ding Pathian ih thil ti theinak in. Culen tu hi ICF in support tu pawl le thla in camsaktu pawl in ziang an ṭuan ti kha khawmpi hi kan cemnak bik si. Minung 300 kiangkap hrawng kan si tu tla, khawmpi ra zawi 200 tlun kan si ding ih kan si ih cumi ah a 30000 lenglo lai kha cem a si ih, inntek in tampi an, inntek in tampi hi, an hmang. Himi hrangah hin tangka tampi an cem. Cule ICF fund ti vek le local church te bomnak ti vek le cun hmun dangdang in bawmtu pawl ih kan hmanmi a si. Cunah nan hnaṭuannak hi Pathian pom tlak cohlan tlak a si ding ti hi hnangam tein nan thei ih Pathian in a lo fial, a lo bawm ti thei ding a lo tuah ahcun ICF kawhhran, ICF ah hin kawhhran ih a ummi lo si in bawmtu tampi hi cumi pawl khal in hi rawngbawlnak khan in telpi vivo uh. Cule khawmpi ṭheh ah hin kan tuah ringring ṭheumi cu Bible Conference a si. Cucu tuikum hi October ni 7, tlawngkai ni thum in kan thok ding ih a thlen cu ni ruk ah an thleng ding. Cule zarhpi ni tiang a si ih Seattle ah kanmai khua a si ding. Ih tlawngkai ni hnih zan thlen hotel kha inntek in kan dar ih rawl kan dar ih anmah te vanzam thawn an ra. Kan sawmmi kha cu laksawng kan pek thei mi a um len malte pek thei lo kha len vanzam tal cu kan tum ding ih cuti kha kan feh dan si. Tindan hi minung 10 an rat len zarhkhat an cam ti ah a cang mai, ni ruk lai an cam tikah cun hotel man ah tam zet a cem mi. Asinain sawmmi kan neih tla cun an vanzam man le laksawng te tla cu pek cu ṭul ih khavek khan kan feh dan kha si ih zo an kai thei ti ahcun ICF saya pawl hi 11 12 laite kan si ih ICF a pehzom lomi hi an kai ringring, tuikum khal hi an kai kan duh ih kai hai seh Pathian thu ah. Cule ziang si himi tindan ah hin kan ṭhathnempi ti ahcun himi tindan hi thinlung hmunkhat zumnak ih pungsan pakhat maw form kan sinak ding hrangah form pakhat te uniformity kan neihnak ding hrangah hin a ṭhahnem. Curuangah kum 10 lenglo kan tuahmi ah hin nasa tukin culen a mi tam, mi hrekkhat cu kan ICF sungah hin MTh ti vek maw, doctor rak ngah zo ti vek maw, MDiv ti vek maw an si ko hai in an zaten maw, MTh ti vek tla cu tampi an um. Asinain academic an zirmi India ah maw, America thotho ah maw, academic le himi conference timi cu a bang aw lo. Conference kha cu, practical tla cia culen research tampi an tuahmi thawi, lak a si tikah cun ih academic ih MTh a ra ngahmi pa maw, MDiv a ngahmi pa maw, kan tindan a kai lo ahcun khi theih thei zet khin hnaṭuan tlangnak ah, cule Bible exposition tuahnak khalah khan a um. Cunah tuikum khal Pathian in hruai ding ih tuihlan dinhmun zoh tikah cun nasa takin kan ṭhathnempi. Mah lawngte minung timi cu an thinlung sungah, zir duhnak nei lem lo ih, kan ti ve, mi cio ih an ti ruang kan ti ve ṭul si ti men thinlung an neih pang a si le cumi cu ka rel thei lo. Sinain a tlangpi thu ah malsawmnak Pathian in in dongter ih tuikum hi, phundang deuh in, kei kha cu Puritan Plain Style of Preaching timi Lay and Heed ka ka ti men ih, anmah cabu khalah la en hi ti kha a um. Ṭhimnak ah himi kha keimah ih zirh dingmi Puritan theology. Si annih Puritan pawl khan ziang an tuah ti si len, Puritan pawl hi 1660 lam ih suak an si, Anglican ihsi in a hrek an ummi piangthar tampi kha Anglican kan tuah ṭha ding an ti, cumi kha conformity an ti. Anglican sung ihsin Anglican kan tuah ṭha ding an ti. Cule a suak pawl kha non-conformity an ti. Cutikah Anglican lawng si lo, Puritan kan vun ti vete cun Presbyterian tla an tel, Baptist tla an tel, culen himi Congregational pawl khal an si. Cucu Puritan cu denomination tampi an si ih, sinain England ram ih thu kan zoh len non-conformity an si. Ih a hleice in England ram mah maw? Cumi kha an thusim kha plain style timi cu rhetorical ih kum reipi, scholastic era an ti. Scholar tuk lawmmam ih thu an simmi Greek philosophy, rhetoric ih khimi ṭongkam mawi, ṭongkam thlum, culen repetition a phunphun mi thinlung laknak ding khavek pawl kha, hiti thu kan sim ah cu a ṭul lo. Curuangah plain style timi cu hiti kan ṭong vek rori fiang fuahfo, mi thinlung lai miril tiang lut dingin, tiah plain style preaching an rak ti. Cucu la en heat an ti. La en heat timi cu meisa hi a van lawng a vang lo, laih lawng a pe lo, meisa hin hlumnak a nei. Cu Thuthang ṭha kan sim tikah tleunak a pe ding ih minung nunnak khalah Thlarau Thiang hnaṭuannak um ding tiah la en heat an tinak si. Kha kha keimah ih rak zirh dingmi a si. Culen Pastor James Van Biak Cung kha cu ziang ruangah parachurch ministry, kohhran tete pawlkom awmi, fellowship in maw ding, organization maw ding, tikah hin kum rei daih lo. Tahṭhimnak ah ministry pakhat, World Vision ti vek maw, khavek pawl kha cu kumkhua daih si. An lian tuk. Culen Billy Graham Evangelistic Association ti vek maw, Samaritan Purse ti vek pawl kha cu kumkhua an run daih ding. Annih cu an lian lawlaw, non-profit organization ah an cang. Sinain hiti church a kom awmi hi America history ah hin kum 10, kum 20, kum 30, 50 hnu cun tahṭhimnak Regular Baptist ti vek tla, Bible Baptist College timi kha Clarksville, Pennsylvania an nei. Sinain 2017 maw 18 maw cumi hrawng cun PhD tiang an pekmi kha an ran thei nawn lo. Cutikah khan ziang ruangah cutin a ciam ṭheu? Doctrine lam mumal lonak ruangah maw a si lo len, commitment neih ṭhat lo ruangah maw, ziang si kan in teh kan fehpi vo ding ti kha si. Culen Pastor Titus Van Thawng Lian kha cu anih kha Chapel Hill, Durham, North Carolina ih Gospel Baptist Pastor ṭuan, Dallas Seminary ah khin PhD dissertation a thok, a ngan rero ding ka zum. Ih hna khal a ṭuan phah, hna hnih hna thum lai. Cumi kha amah in exegesis timi kha a ngaingai te cun Bible tlawng ah hin M.Div kan ṭheh maw, M.Th kan ṭheh ah maw, doctorate, D.Min ti ah maw kan ṭheh ah maw, exegesis thei lomi Laimi tampi kan um ti cu a fiang ko, cucu pheh ding si lo. Ih kan theih ruangah le kan zirh thei ruangah kan porhawknak ding a si lo. Exegesis timi cu a ṭong hrampi ah hin ziang a hmang, cule khami san lai ah khan zo pawl an si, ziangvek zinci hmuh an nei. Cule himi ṭong ih a hmanmi tahṭhimnak ah a hmanmi kha ziang a hmang ti len blessing ti vek tla a hmanmi kha, hitawkah blessing a hmanmi kha, hinah blessing a hmanmi kha a bang aw maw? Cuti vek literary context vek kha zoh thei. A context si mai tawinak bik cun literary context, culen cultural context ti vek pawl, language context ti vek pawl, cumi pawl kha exegesis si. Cutikah kan concern mi cu Greek le Hebrew an zir thluh ko ding, saya pawl hin Zir thluh lo ding, zir thluh ti cu a tam sawn an zir ding, sinain Greek 1, Greek 2 ti vek, Hebrew 1 ti vek hrawng kha si ding ih, a thi thluh ding cumi cu resurrect a ṭul. Asinain pastor ṭuan phah ahhin Greek le Hebrew kha vun ti nun sal kha olte si lo. Cutikah asilen Greek le Hebrew kha comprehend an tuah thei taktak maw ti vek kha a um. Cumi kha an tuah thei taktak lo a si ahcun Greek le Hebrew tuah thei lo hin, ṭhate ih comprehend tuah thei lo in exegesis tuah thei maw? Ṭhimnak ah a tlaksamnak cu tampi cu um ding a si nain tuah cun software tla hman hmang sehla maw? Logos Bible software ti vek 1000 man, 2000 man, 5000 man khal. Laimi hi cun kan siang lo, cauk pakhat lei ding khalah khan ka harsa kan ti. Sinain raldonak ding hrangah cun meithal a ṭul ih, vanzam a ṭul ih, bom a ṭul ih, a phunphun tangka tampi cem a ṭul ih, leilung tlun raldonak hmanah kannih in ral kan donak ding hrang le Pathian thu ahcun cabu hi tahṭhimnak ah lakha ah 3000, 4000 kan ngah si bang ta sehla, cabu hi thlakhat ah 100 man lei sehla, cu kum khat ahcun 1000 tlun a si mai. Cumi tal in ruat sehla cu kan rawngbawlnak ah cule siar paih sehla, kan siarmi khal kha a dik ve thei sehla, cuti si le cu Pathian thu thukpi in kan thei thei ding ih, culen Pathian hnenah kan thlen tikah hin ningzahnak a malzat ding. Cule vi khat ih vun siar luala mai ruah dan a hrilhfiah timi kha cu a caan khal a si nawn lo, culen kan mipi khal hin khami kha an duh khop lo. Ih cuvek thil kha um. Culen cumi ruangah exegesis kha a ṭulnak a si ih, kum tampi maltakte, maltakte hi ka rak zirh ṭheu ve, ka sim ṭheu ve. Thei cia an um ding, a thei hrih lo khal an um ding, asinain follow up anmah ih nasa tak an tuah ih an zuam cu a ṭul. Cumi kha tuikum ah hin tangka tampi cem in an ra ding, tangka tampi cem in kan rak dar ve ding. Cule nihlawh tampi cem in, cumi tikah hin man a nei dingin. Cule Saya Van Thawng hi, anih hi Southwestern Seminary ih systematic theology kha double in, major le minor kha double si. Cumi ah thupi mi kha cu atonement, atonement timi tlennak thu hi four view ti vek, five views ti vek khi um. Cumi pawl kha tahṭhimnak, the nature of the atonement, amah kha himi seminar a kaimi si. Ih an syllabus kha ka zoh. Ih keimah hman kha audit in kai ka duh ve, sinain caan kha ka pe thei lo, ziah ti le, systematic theology kha cu ka minor lawng si tikah, cumi kha, culen tahṭhimnak extent of the atonement kha vek cu Roman Catholic view, Lutheran view ti vek pawl, Reform view ti vek pawl kha view panga lai um. Ih cumi kha a ṭul zet ding, man a nei zet ding ti ruahnak ih ka request mi kha si. Culen a netabik ih Maihli hi cu keimah ih tlawngkaipi ka classmate si, anih hi preaching kha double in a la. Kannih vek kha cu major lawng preaching si, minor ah kha dang kan la ih, nikum ah khan a ṭheh, big congratulations ka pe ih, kanmah ih khua Seattle ah first Chinese First Baptist Church kum 120. Amah hi Korea mi a si, Chinese hnenah pastor ṭuan English in, cule a caan len Chinese ṭong in an khawm awk tikah a ṭong an lehsak ṭheu. Ih Korea mi si, rualpi ṭha kan si, Pathian khal in a umpi zet, thlarau lam a fim zet si. Amah in dissertation rak nganmi cu forensic preaching a ti. Forensic timi cu tu ih khi leilung tlun cozah lam ih thil sual tuah le tuah lo maw, ziang le ziang vek forensic an tuahmi, DNA vek an test mi vek khin cumi kha a ngan ih, amah ih dissertation a si tikah cun amah khan nikhat ah nazi 1 te lai ngah ding ih, nazi 3 sung lai maw in zirh ding ih, cumi cu a thei fiang em em ding ka ti. Ih kan himi kha cu draft a si ih, tlawngkai ni hnih ni an thleng ding, culen ni thum zing 9 to 10 kan thawk ding ih, 10 to 45 in lunch tiang, lunch break um ding, culen third session um ding, fourth session um ding, zan kha cu khawm a si ding ih, 7 ihsin 9 lak a si kanmah khua ah, kanmah ih khua, kan kohhran khal kha zate ih ṭan a ṭul ding ih, fund vek khal kan tuah hrih lo, kan tuah ding ih, cule rawl i ziangkim ah thungaithlak in kan ṭang ding i, tlawngkai ni hnih ni kha thlen ni a si. An zaten ticket rak kat thei mai dingin, Seattle cu SeaTac kha si mai kan international airport kha. Cule tlun hi, thi le hlo a um lo ahcun zarhte zan i tlun hi pakhat pahnih kan hmang ṭheu i tuikum cu si hlah seh ti kha ka duh dan si. Ziangahtile khawmpi kan lak ai vek ah tinran kan tuahnak hmun inn tekte hin an ruat tikah cun kei tla tinran kan tuah hin nikum kha cu mithi ah tuan i ka rak feh cia ruang ka tlung i cu hman kha, ziah so ka tlun duh ti ka ruat leh sal. Tinran kan tuah ahcun a ṭheh tiang um ding, cun i zan tiang fellowship um dingin cunah kan kohhran khal in cuti lawmmam in in ti lo ding i saya pawl hin zarhte zan vek i zarhte sun vek i tlun kha cu tum lo hram hai sehla ti kha ka duh dan si. Himi ah hin zo an kai thei ti ahcun kohhran upa vek an kai si len a poimaw ti ahcun, a poi hrilhro lo ve, poi lo lawlaw. Asinain, um lala mi cu an hrangah khan umzia nei ding maw? Ziangahtile khi terminology kan hmanmi khal kha, kan kohhran pa tampi cu engineering ti vek tla an si, cathiam zetzet an si. Asinain khati theology kan simmi le Bible tlawng kan zirmi kha an rak zir ve lo tikah cun an follow thei lo. Cun a thupi mi cu pastor cia kha cu an kai duh ahcun kai thei si ko, asinain pastor cia, cule ICF sung i kan hnaṭuanpi lawng si loin kohhran dangdang ummi khal kha in hmaisawng hlah uh, culen tlawm lak ah neih hlah uh. I, ziangtin na hmuh dan tinran hi ṭul maw si? Ziangtin America vek cun ca tampi siar ding um i Bible tlawng tla kan kai ko ual ti hin mi pakhat in i sut sehla. Honest tak i ka sim dingmi cu academic i kan zir lomi tam tuk kan cover i culen himi cu field ah academic thawn practical thaw i a ṭulmi field ah hin lo theih lo. Cumi cu academic field Bible tlawng lawng i kan hmuh thei lomi, culen mahte siar lawng i kan hmuh thei lomi kha kan cover mi a si. Cunah a kaitu pawl hin kan hlawk maw hlawk lo ti kha rel tam ding tampi an va theih lo khalah cun an hlawk ti cu rel ding an thei ding i, kan hlawk lo an ti ahcun an ngai lem lo tla si men ding. Ziang ruang ti len kan thlarau lam nun le kan thlennak le kan knowledge pawl kha cu, khati kum 10 lai kan um tlang tikah tlangpi cun kan thei aw ko. Curuangah tuikum ti vek cu academic field ah kan ngah thei, exegesis kan ngah thei maw, ngah thei ko. Sinain, kan ti fuh ṭheu lo, kan hmu fiang ṭheu lo. Ziangruang tile exegesis a ṭhat lo len application kha cu a ṭha lo. Ṭhimnak ah kannih in simmi, in zirhmi cu hmaisa bik ahcun, ziang in ti ti len, ca nan siar tikah hin read maw, khi thungaithlak in ca nan siar tikah hin thuruat in nan siar ding, culen thungaithlak hi ruat in, nan ngan ding i, read critically, write critically, maw, think critically ti kha in timi si. Critically i think kha, ruah kha, kan thluak in thil phunphun a suak ding tinak si lo. Ziah ti len, cangantu in ziang si a duhsan. Ka author's intended meaning theih a ṭul i, ziang si a tum, cule ziang si ka hrangah ti kha, read critically, think critically, write critically ti kha hmaisa bik in zirhmi si. Culen exegesis a ṭhat lo a si len application cu a ṭha lo. Cunah preaching ah hin simple ten pathum te, pakhatnak ahcun explain the text, Bible ca, pericope, pericope timi cu khi paragraph pakhat sung khi a si thei, a si lo thei. Cumi hlawm pakhat te kha pericope, cumi pakhat te kha text kan ti. Cumi ah single thought um, cumi khan explain the text, khami explain thei lo le cu Illustrate the text and apply the text. Khami a text kha, pericope pakhat ta kha, micro level fatakte hmanbilu vek ih kan zoh tikih a fiang lomi kha macro structure, a macro timi cu a kau zawng in zoh. Cumi lawngah khan theih theih a si. Curuangah hin tuiṭum kan khawmpi ah khan Pathian pomtlakmi rawngbawlnak hnaṭuannak kan ti. Ih Philippi kawhhran kan zoh tikah cun annih kha a thupi bikmi cu doctrinal error um lo, sinain an ego, anmah le anmah cawisan awknak, an hrang an ruahnak, an selfish reason, cule arrogant, complain, a khavek pawl hmuahhmuah kha, khami pawl hmuahhmuah kha ṭhatein nan ṭuantlang theinak, nan tleunak Thuthang ṭha nan pe ko nain ṭhatein nan ṭuantlang thei a ṭul ti kha si. Cun work out your own salvation with fear and trembling a tinak kha. Cule cutikah cun a va simmi cu, hi thinlung nan thinlung um ve seh a ti. Jesuh Khrih kha Pathian tluk ih um duh loin a ṭum ih sal ah cangter ih van tlunah cawisan a si. Khavek khan hnuaidor tein, ego um lo tein, selfish tuk um lo tein nan um ding timi kha. Cumi kha macro, micro structure, cang 5 kan siarmi, cang 8 kan siarmi, cang 10 ih pericope pakhat ta lawng kan zoh len a fiang thei lo. Asinain macro level a cabu pumpi in kan zoh lawngah, exegete kan tuah lawngah feltein kan hmu thei. Curuangah Pathian thu kan hmuh fengmi cu tleunak a si. Culen a hlum khal a hlum, light and heat hlum zetin mi a pe. U le nau le nu, ICFE member hmuahhmuah le kawhhran zawng in dinpitu cun pumpak zetin in dinpitu, in sponsor-tu pawl Bawipa kan ton tikah nan hnaṭuannak hi a lak lo ding ka zum. Mi kannih khal in ralring tein Pathian hnaṭuannak ah kan hmang, hman vivo kan tum. Tuikum khal in dinpi hrih uh, cun hnakum 2027 July thla ih khawmpi tla cu tangka tla a let ih kan ṭul si len Pathian Thlarau in ṭul a ti ahcun kan lo sim thei ding ih, cumi ah Pathian in a lo siang, nan thinlung sung a um si ahcun tirhsiang zetin nan kut nan rak sam leh ding. Nan zatein Pathian in thluasuah lo pe hram seh, cibai ka lo buk a si.